Jón, Þorbjörn, fyrsta lagi, innilega til hamingju með titilinn. Ég er búin að spyrja alla þessu klisjukend. Hvernig er tilfinningin? Hún er bara æðisleg. Þetta vinnir þetta tvö ári röð, það ennþá betra. Og vinnir þetta heimavelli, það bara frábært. Þú settir þrjú mikilvæg mörg í dag. Þú ert hrikalega mjúkur. Þá ég að tala úlinn, ekkert annað. Hættu þessu maður. Ég má segja þetta, ég var eins yfir kjörþyngd. En hérna, já, þú ert hrikalega mjúkur, ert að klára vel, sammála því. Já, þetta er búin að ganga vel í úrslitaæfingunni. Ég var búin að vera rólegur í undanúrslitunum á áttaliða, þannig að svo meiðist Tjörfi, þannig að maður var bara að stíga upp. Hérna, hvenær í einvíðinu og bara eða hvenær þá í leiknum eða verið þessalega, hvenær varstu vissum að þú var að vera Íslandsmeistari? Hvað er mómentið? Sko, mér leið ógeðslega vel allan leikinu, eða bara allan dag. Ég var svona nokkuð sannfærum að vera að klára þetta. En svo var svona smá stressan í lokin, en svo þegar við skorum þetta síðast á markið, þá var þetta alveg búið hjá, sko. En já. Akkur leiftu þessu upp í leikarnir, voru níu mörgum yfir þarna, þegar kort er eftir eitthvað, þetta var bara búið, hvað gerðist? Þetta er búið að vera svo spennandi leikir, við urðum að hafa eitt spennandi inn í lokin líka, sko. Já, ég er búin að vera svolítið pirraður við því að fá ekki vítakeppni, þið voru ekkert að gæla við það einn í dag. Já, hún hefði átt að koma, það var ekki þriðja leiknum með eitthvað. Já, samanlega því. Já, ég var alveg eiginlega viss um að hún færi vítt og sá leikur, sko. Ég líka, hefði þú, ef ég hefði verið í afturtökuliðinu, 5 sekundir eftir, ég hefði fleikt boltan upp í stúku til að fá vítt og þetta, samanlega því. Já, ekki alveg, en Hefnis maður, svo sem. Já, við sjáum til næst, ef að sjensi gefa sér, þá skal ég kannski gera það. Hérna, nú eigið þið að mínum að þið er besta stuðningsmannlag í heimi, ekki lengur lillfugl, ertu sammála þessari staðung? Þetta er langbesta lagið, það er bara að kemst ekki, ok, Káur er helviti gott líka þeim. Káur íbjáð fyrir allt í lagið, þetta er langbesta stuðningsmannlagið. Þeir þessi ekki haukar eru bestir í viðlæðinu, þetta er rugg. Þetta er algjör kjartaði maður, við erum að fara að syngja inn í klefa núna og eftir, við komum bara og verum með. Hvernig á að fagna Hann syngur sér lagið eða vissi ekki. Þekkir hann með? Ég þekki margir bransanum, skilur við. Já, endilega bjalllagið og segjum við að koma hérna eftir. Það eru örugglega svaka partí hérna eftir. Palli, þín er sárt saknað. Þú ert að mæta við Jón Bíðum eftir að vera kökur og einna trúðar og hoppukastalar og eitthvað. Kaup meitt bjórandaði líka. Já, kaldan, ískaldan. Heyrðu, Jón Þorbjörn, innilega til að hafa ekki með þetta. Og já, við segjum bara haukar eru bestir, eða ekki? Já, haukar eru bestir.